АллахӀ Дала кху сурат чохь дуьйцу вайна ас-Саффат, цхьа ши стаг. И шиъ ши накъост хилла. И шиъ дуьнен чохь йохкар-эцар лелош хилла. Цхьаъ бусалба хилла, важа керста хилла, Бану Исраилера. Цаьршимма мах лелийна, цаьршимма са яьккхина 6000 динар. Цаьршимма деккъа иза. Цаьршимма деккъа иза шина декъе, 6000. И шиъ дӀасакъаьстина. Хенан яхара, эцу керстачо шена 1000 динар делла, латта эцна. Юха 1000 динар делла, хӀусам йина. Юха 1000 динар дойуш, доккха хьал хӀоттош, тов хӀоттош, цо зуда ялийна. Кхузза вовшахкхетта и шиъ. ХӀора вовшахкхетачу хенахь, цо хаттар бусалбачо керстачуьнга, керстачо бусалбачуьнга: «Ахьа хӀун дира хьайн даьхнехь?» — аьлла. Бусалбачо ша хӀумма а ца дина боху. «Ахьа хӀун дина?» — аьлла. Цо боху: «Ша 1000 динар делла, латта ийцира». Эцу бусалбачо хӀун до? ЦӀа а воьдий, Ӏуьйкъа ламазан тӀехь шен ламаз дой. Шен кара, кана и ахча хьа а оьций, олу цо: «Я АллахӀ, хьенехо 1000 динар делла, дуьнен чуьра дӀадер долу я ша велла дуьсур долу латта ийца, ткъа ша хьоьгара ялсаман чуьра латта оьцу, шена ялсамане латта лахьара ахь. Хьан дуьхьа ша хӀара сагӀина дӀало хьуна», — олий, цо Ӏуьйкъа буьйсанна ша мила ву ца хоуьйтуш, и 1000 динар дӀадоькъу. Юха шозлагӀа цо вукхо хӀусам ярх терра, хӀокхо юха а ламаз дой олу: «Я АллахӀ, хьенехо ша вала а велла юьсун йолу, юхун йолу хӀусам эца, ткъа ша хьоьгара хӀокху 1000 динарах ялсаман чуьра хӀусам оьцу хьуна, шена ялсамане хӀусам лолахь», — олий цо, юха а и 1000 динар сагӀина дӀало. КхоалгӀа а цо: «Я АллахӀ, хьенехо ша вала а велла юьсун йолу, я иза а елла ша а висина волу хӀусамнана ялийна, амма ша хӀара 1000 динар юха а хьан дуьхьа сагӀина дӀало, шена ялсаман чуьрниг лолахь», — олий, АллахӀца и мах бой, ша хьанал даьккхина долу и 5000 динар цо дӀало. Амма цуьнан гӀаддов, юха иза шен хьалха хилла волу и стаг волчу воьду доттагӀа. Шена юучун, молчун хьан латтана тӀехь болх байтахьара ахь, олий. Амма цо олу, цец а волий: «Хьан ма дара шен санна даьхни, хьайниг мича дахана?» — олий. Цо шега иштта ма дийцийтахьа, болх байтахьа, олу. ХӀан-хӀа, дийцахьа, хӀунда аьлча цеций хӀума хилла и цунна. Цу хенахь иза дукха ахча хилла. Цо тӀаккха аьлла, ша декхарле делла иза. Декхарле делла ша. Ва оццул дукха ахча бух хӀума а ца юьтуш, декхарле ло ахь, хьаьнга делла ахь и декхарле, аьлла цо. Цо жоп делла, ша и декхарле делла, ша делла долу дош кхочушдеш, шалхо ца еш волчуьнга. Мила ву и, аьлла цо. Иза АллахӀ Дела ву, аьлла. ТӀаккха аьлла цо: «Вай дала а делла, дахка а делла дӀадевлча, вай дендийр ду аьлла хеташ ву хьо? أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لمدينون؟ Вай дала а делла, дахка а делла дӀадевлча, даьӀахкаш вовшах евлча, вай дендийр ду аьлла хеташ ву хьо? ТӀаккха юха Дала хьайна декхар хьалур ду аьлла хеташ ву хьо, хӀунда аьлча гена хӀума ма дай и», — боху цо. «Валлахи, хьо эцунна тӀехь мел ву, ша хьуна гӀо дийр ма дац. Хьо эцу тӀера воххалц», — аьлла цо. Цу тӀера ца вухуш, кхидӀа хьадуьйцу тафсирехь, чӀогӀа хала къиза хан яьккхира цо. Мацаллин дитта гӀаш дууш. Кхелхина иза. Кхелхина важа а. АллахӀ Дала аьлла цуьнга: «Воло ялсамане гӀо», — аьлла. Ялсамане чу вахана иза. БӀаьрво ма лоццу, бӀаьрса чекхдолуш доккха латта карийра цунна боху. «И хьенан ду и латта?» — элира цо Деле. АллахӀ Дала элира: «И латта хьан ду», — аьлла. «Шена мичара даьлла и?» — элира цо. «ХӀун дина ша?» — аьлла. Дала элира: «Ахь шегара 1000 динар делла эцна латта ма ду и», — аьлла. «Ша хьуна хьан декхар дӀалуш ду», — аьлла. Цу латтана тӀехь инзаре йоккха, дешех детех йоьттина жовхӀарш долуш, инзаре исбаьхьалле хӀусам гира цунна. «И хӀусам хьенан ю, и хӀусам хьан ю», — элира АллахӀ Дала цуьнга. «Мичара яьлла, хӀун бахьана ду шен и иштта хилар?» — аьлла. «Муьлхачу Ӏамалца? Ахь 1000 динар делла эцна ю-кх и шегара», — элира Дала. ТӀаккха цу чохь хаа елира цунна цхьа зуда. Лаккхарчу тӀегӀан де исбаьхьалле, цӀена йолуш, цхьаллиг цхьана джинна а, я цхьаллиг цхьана борша-стаганна а цкъа а гина а йоцуш йолу. И мила ю эцу чохь цхьаъ лелаш ма ю аьлча, АллахӀ Дала: «Иза ахь шегара 1000 динар делла эцна йолу зуда ю», — элира цо. ТӀаккха боху Дала, и стаг вуьйцуш Къуръан чохь: «وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون». ТӀаккха лиъна цунна шен Дала шен декхар хьаделлий дӀахаийта, и ца тешаш хилла волчунна: «Хьуна мича хьалур ду хьан декхар?» — бохуш. ТӀаккха Дала боху: «وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون». АллахӀ Дала ялсамани чу бахана болчу нахана диканаш делла ца Ӏаш, хӀусамаш, деши, дети, хиш, татолаш, стоьмаш, хьур-мехкарий, уьш ша берриге белла ца Ӏаш, АллахӀ Дала кхин чӀогӀа церан самукъадоккхуш, цара дуьнен чохь лелийна долу хӀумаш дарий? ХӀинца гӀуллакх вай цхьа хаза даьлла хӀума, цхьа хаза аьлла хӀума, юха-юха дагадогӀий хьуна, эццахь вай динарг, эццахь вай лелийнарг, ва ма Ӏовдал хӀума дарий, ва ма иштта дарий бохуш, хӀумаш дуьйцу-кх вай, дела а доьлуш. Иштта и ша долу вай и лелийна долу хаза хӀуманаш, эхарт дийнахь ялсамани чохь Дала уьш а дагайоьхуьйтур ду боху, церан кхин самукъадоккхуш. Хьажахьа, и меттахь ас и ма дира, хьоьгара эццахь и ма элира ахь, дагадогӀий хьуна бохуш. Иштта Дала боху: «وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون». Охьахевшира боху уьш эцу ялсамани чохь дуьхь-дуьхьал. Шаьш дуьнен чохь лелийна долу хӀумаш дуьйцуш, ша аьлларг, ша динарг. «ويتساءلون», вовшийн хоьттуш. «قال قائل منهم إني كان لي قرين». ТӀаккха эцо боху, къамел хӀораммо шен-шениг дийцина, хӀокхо боху: «Са ма вара цхьа накъост, суна вевзаш, со дуьнен чохь волчу хенахь. كان يقول», цо алара шега: «أإذا متنا وكنا ترابا أإنا لمدينون؟» Вай дала а делла, латта а хилла дӀадевлча, юха вай денде ду аьлла хеташ ву хьо? ХӀинца шена хаийта лаьа цунна, шен Дала шен декхар хьаделлий? «هل أنتم مطلعون», боху цо. Шеца догӀий шу? И стаг волчу. И муха ду аьлча, масала, набахти чу ваьллина стаг ву хьо кхетийта. И волчу муха гӀур вара хьо? И шен Ӏазабехь ву, шен халонехь ву, хьо и волчу набахти чохь валахь, хьо хьажа хӀотта веана волу, хьуна яц-кх и цунна йолу хало, хӀунда аьлча хьуна хаьа баккъал хьо дӀавоьдуш вуй цигара. Эцу кепара жоьжахати чохь Ӏазаб оьцуш бу, жоьжахати чохь берш. Амма цу чохь маликаш ма дай царна Ӏазаб луш. Делахь маликаш Ӏазабехь дац, маликаш цу чохь балхахь ду. Набахти чохь болу нах санна. ТӀаккха АллахӀ Дала боху цуьнгара: «هل أنتم مطلعون؟» Шу хьаладовлий? «فاطلع فرآه في سواء الجحيم». Вахара и боху, цунна гира боху иза жоьжахатин юккъехь цӀергахь вогуш. Цо хаьттира боху цуьнга: «Хьуна хьан Дала хьан декхар хьаделлий?» аьлла сиха. «Хьан декхар хьаделлий хьуна Дала?» аьлла. «Делла», элира боху цо. АллахӀ Дала кор диллира боху цу керстагана. Гойтуш хӀокхунна ша дӀаделла долу латта, гойтуш хӀокхунна ша дӀаелла йолу хӀусам, хоуьйтуш хӀокхунна ша дӀаелла йолу важа хӀусамнана. Цу кепара АллахӀ Дала кхин тӀе Ӏазабе хуьлуьйтуш и стаг, хаийтира цунна АллахӀ Дала ша декхар дӀаделлий. Цу кепара и шен ла илахӀа иллаллахӀ лардар бахьана долуш, ялсамани чу вахана иза, мацалла хилчий, хало хилчий, цу тӀера вуха а ца воьхна иза. ХӀунда аьлча цунна хаьара, ла илахӀа иллаллахӀ, иза догӀа дуй ялсаманан неӀ схьайоьллуш. И шегахь дацахь, кхидӀа долу диканаш мел дукха цуьнгахь хилча а, цуьнга и неӀ хьаяллуш яц. ХӀунда аьлча: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». ХӀунда аьлча шена тӀекхечира боху Дала дуккха а йина йолу яккхий Ӏамалш, амма ша уьш чаннина дӀасакхиссира. Къобал ца йира ша уьш. ХӀунда и Ӏамалш йина волчуьнгахь ла илахӀа иллаллахӀ дацара. И Ӏамалш йина волчуьнгахь ширк дара, керстаналла дара. Цундела ша и Ӏамалш цуьнан дӀасакхиссира боху АллахӀ Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ла илахӀа иллаллахӀ ду даиман лардан дезаш, массо а агӀор кепара. Ахьа и аларций, АллахӀ Дала ма-аллара: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Моьттий нахана шаьш ийман диллина ду аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, зуьйр дац. Ша зуьйр бу уьш боху АллахӀ Дала. хьалха зийра. Цу тӀехь чекхбевллаш бу, ца бевллаш бу. Чекхбевллаш бу, ца бевллаш бу. Чекхбевллаш декъала хилира, ца бевллаш ша дакъаза бевлира. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и стаг санна АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна масаллина вуьйцуш волу, чекхвалахь, и стаг декъала хуьлу, ца валахь, и стаг дакъаза волу. АллахӀ Дала муха боху цуьнах лаьцна? Ша цунна дӀаделира боху Дала декхар цуьнан. Цо олура шега боху, нах хӀокхо боху цуьнга, шена и жоьжахати чохь гича: «تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين». ХӀокхо боху бусалбачо, ялсамани чу вахана волу, и жоьжахати чохь ша галваккха гӀерташ хилла волу и стаг варий дуьнен чу волчу хенахь. «تالله», боху. Ӏарбойн маттахь кхаа кепара бу иштта и дуй: «والله», «بالله», «تالله» олий. Цо чӀагӀо йина: «تالله», цу АллахӀ Делора, «إن كدت لتردين», хьайга ваккхавеллехьара со, я хьайн дуьне, даьхни бахьана долуш, цу ла илахӀа иллаллахӀан тӀера галвоккхуш ма вара ахь. Хьайга ваккхавеллехьара, со галвоккхуш вара-кх ахь. «ولولا نعمة ربي», амма цу АллахӀан ниӀмат хилла, цуьнан къинхетам хилла, цо суна собар делла, доьналла делла, ийман делла, тавфикъ делла, со цунна тӀехь латта ца винехьара, чӀагӀ ца винехьара, цу тӀехь со чекх ца валийтинехьара, «لكنت من المحضرين», хьо санна жоьжахати чохь Ӏазапехь хир ма вара со. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокху масало вайна хӀун гойту, хӀокху дийцаро вайна хӀун гойту? И ла илахӀа иллаллахӀ цхьаллиг цхьана кепара атта дац хьуна. И ла илахӀа иллаллахӀ карахь богуш болу кӀега санна хала ду хьуна лело. Ахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, хьо паргӀат лелар ву боху, хьо дика Ӏийр ву боху, и бакъ дац хьуна. Хьуна тӀе Ӏотта ца луш хӀума дуьсур дац хьуна. Ахь и чӀогӀа аларе хьаьжжина чӀогӀа хӀун хир ду хьуна, хьуна тӀе Ӏитталуш йолу халонаш. Уггар чӀогӀа АллахӀ Дала зийнарш пайхамарш бу хьуна, Ӏалайхимуссалату вассалам. «أفما نحن بميتين», боху цо. Вай кхелийр долуш ма дац, даций? «إلا الموتة الأولى». Дуьнен чохь далар доцург. Самукъадаьлла цуьнан, кхин вай лийр долуш дац. Дала шена делла долу и латта, Дала шена елла йолу и хӀусам, Дала шена и елла йолу хӀусамнана, цуьнах воккхавеш ву иза, цул совнах боху цо. «أفما نحن بميتين», вай кхин лийр долуш ма дац. «إلا الموتة الأولى وما نحن بمعذبين». Дуьххьара далар доцург кхин вай лийр долуш дац. «وما نحن بمعذبين». Эцу стагана санна кхин Ӏазаба хир дац вайна, боху цо. Цо баьккхинарг толам бу. ХӀунда? Цо дуьнен чохь хало яра цунна. Хало яра цунна. Уггар йоккха хало муьлхарг яра? АллахӀ Дала шена делла долу хьанал рицкъа Делан дуьхьа дӀадала цхьа а дуьхьало яьлла йолу сацийра цо. Даьхни дӀалучу хенахь хьуна хьан йогӀуш ерг хӀун ю? Писалла ю, саьхьаралла ю, къела дага йогӀу хьуна. Ас хӀара дӀадаьлча хӀун дийр ду? ТӀаккха ас хӀун лелор ду? Амма цо цу хӀуманна ойла ца йира, АллахӀна тӀетевжира. АллахӀна тӀетевжира, амма АллахӀа зийра иза. Хьо и шена тӀетовжан тӀехь чекхвалахь, дуьнен чохь чекхвала, декхар ша дӀалур ду хьуна кхана аьлла. Дала цунна декхар дӀа а делира. «إن هذا لهو الفوز العظيم», боху тӀаккха Дала. Цу кӀанта баьккхинарг и бу шуна боккха толам. Цо баьккхинарг боккха толам бу шуна. Дуьненан хӀуманна бахьана долуш, Ӏеха а ца луш, вуха ца волуш, къар ца луш, гӀарчӀа чекхвелира шуна иза, шен ла илахӀа иллаллахӀ лардеш. Цу кепара керста стагана балха ца вахара шуна и, боху Дала. Ла илахӀа иллаллахӀ ца доьхкира шуна цо, боху Дала. Дуьненан хӀума бахьана долуш шеца накъост ца лецира шуна цо, боху Дала. Дуьненан бахьана долуш шеца керстанал ца дира шуна цо, боху Дала. Шена тӀейиъна йолу хало лайра шуна цо, боху Дала. ХӀунда аьлча баккъалла а иза тешаш вара шуна шех, боху Дала. Шен дуьхьа сагӀа а делла, и ла илахӀа иллаллахӀ лардеш, Дала ша делларг юха шена схьалур ду аьлла теша а тешаш, мацалла, хало, массо а хӀума цу тӀехь чекхвала кийча хилира шуна иза. Цундела, «لمثل هذا فليعمل العاملون», боху Дала. Цундела эцу къонахчо санна, цу кӀанто санна, чекхдовлийла шу Ӏамал еш. Эцу къонахчо санна, ла илахӀа иллаллахӀ лардойла аш шайн. И кӀант санна чекхдовлийла шу, боху Дала. «لمثل هذا فليعمل العاملون». И кӀант санна чекхдовлийла шу. Доха ма дохийла шу.